Video yathu lero tionesana mmene tingayikire Google account WhatsApp wathu kupangira kuti phone yathu yo tikazasintha kaya yatayika komano chat chathu tisazachiluze. Ndi mosataya nthawi tatendosani kuti marani. Ndi mwasegula WhatsApp wanuyo mmapita apo pali madot atatu, settings, chats, kenako ndikupita apa pa chat backup. Ndi make sure apalemba kuti Google account ipa. Mupangepo click ifike kuti pano pakhala kuti Google account palibepo. Ndi mukapanga click pamenepo ndi kuti apa musankha Google account imene ili mfoni mwanomo imene mufuna kuti muzigwiritsa ntchito. Ndi kuti zikatheka mukakhala kuti mwayikapo Google account yanuyo ndi kuti chachikulu ndi apa pa automatic backups ipa. Ndi kuti mutha kusankha kuti machati anuwo iziyapanga upload kwa nthawi yayitali bwanji. Kaya daily ndi kuti daily izipanga upload machati anuwo kupangira kuti itapanga mwangozi musazaluze apatali. Mukapanga weekly ndi kuti azikhala pa week. Sonza kuti week imene ngati muzapanga mwina phone yanuyo kweza kuti yapanga zopenga ndi kuti muzakhala ndi machati apambuyo. Kwa mwayika daily ndi kuti atsiku ndi tsiku azikhala kuti akupangika upload. Zikatero zizakhala kuti zatheka ndi kuti mungazasintha phone kuti mukufuna muyike mu WhatsApp. Ndi kuti make sure kuti Google account imene tayika WhatsApp kuja inonso muzayike mfoni mwanomo. Ndi pache mabweresa pa backup pajapo ndi kuti zakubweresera restore. Mwazapanga restore ndi kuti chat yanu yonse chizabwerera. Ndi ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonye wasayiwala kupanga follow. Tiyeni tionenso video study.